Daming bunga, kaya lang madry na. Dry ng iba, kaya kailangan nang i-harvest. Green. Nalalaglag na yung isang. Sobrang bigat. Bigat. Daming bunga. Pati nandun sa kahoy. Umakyat na. Umakyat na sa kahoy. Tatlong kulay pala ito. Green. Tapos yung parang strong na purple. Violet ba? Or blue. Yan. Tapos meron yung medyo pula-pula lang siya. Yan. Dry na yung iba. Ito yung mas matamis. Ito yung gusto ko. It's green. Yeah. Wow. Apa? Green. Ayan. Lagay natin dito. Baby, come here. You want a kiss? Hold this. Wow. Jugay natin. Wow. Wow. Wow, ito ang dami oh. Ang dami. Oopsie. Nalalanta na yung iba. Wow. Ito other color. Wow. Ito pa. Yummy. Wow. Nalalanta na yung iba kasi kailangan ng pitasin. Oh. Wow. Wow. Want strawberry? So, kuya? Chicken. What, kuya? Ham. Wow. Yummy. It's still some strawberry. Strawberry no. Yummy natin. Yummy. We must climb. Wow. Tanggalin na natin ko kasi kinaano ng ibon eh. Unahan tayo ng ibon. Laki ah. Wow. Mommy, Kuya, anong gawa mo? Natapon mo na. Nyam-nyam ka dyan tapos itatapon mo. Nyam. Puno na yung lalagyan natin. Wow, puno na. Hoy. Puno na. Hoy. Gawa mo. Wow.
Ayo. Hi, Ate Kate. Hi, Nati. Hi. Ano tawag dyan? Kralik? Hi, Kralik. Dami pang bunga. Mommy, we can take off Merkev. Because Kralik like Merkev, man. You harvest Merkev. Sa taas ng kahoy yung iba. Mujo. No. Take the Merkev. Wala na, full na. Magkuha ako na. Yan. Wow. Hi. Isa pa.